Iginpresentar ni Police Colonel Ernesto Macasil, Provincial Director han Eastern Samar Police Provincial Office ESPPO, ang kahimtangan han kamurayawan ngan estabilidad han probinsya durante han first quarter joint PPOC padak ngan PTF LCAC meeting nga pinangunahan ni Governor Ralph Vincent Evardoni Pebrero 6 ha PGO Conference Hall. Sumalhan iya report, ginsabi ni PD Macasil nga nag-ubos hin 30% nga insidente o 37.04% ang total crime incidents tikang han 81 hadtong Disyembre 2025 ngadto 51 han Enero 2026. Hawalo nga focus crimes nagpakita hin pag-ubos an robbery, physical injury, theft ngan carnapping. An index crimes nag-ubos hin 37.50% samtang an non-index crimes may da pag-ubos sa pipira nga kategorya. Ang public safety indicator nag-ubos hin 71.43% kumparahan Disyembre. Lakip hini ang pagminos ang reckless imprudence resulting in homicide, physical injury and damage to property. Naging epektibo gihapon ang kapulisan ha crime clearance ngan solution efficiency. Naabutan 100% nga crime clearance efficiency han Disyembre ngan 94.87% han Enero, samtang ang crime solution efficiency na hipatik ha 76.92 tubtub 79.49%. Ha anti-illegal drugs campaign unum nga operasyon ang ginbuhat ha suludhan duha ka bulan nga nagresulta ha 7 nga aresto han Enero. Bisan pa hini nag-ubos ang nakumpiskar nga shabu tikang 42.43 grams ngadto 2.07 grams. Ha anti-illegal gambling 8 nga operasyon ang ginbuhat han Enero nga nagresulta 24 nga naaresto ngan 4,815 pesos nga kantidad han kwarta ngan paraphernalia ang nakumpiskar. Ha kampanya kontra loose firearms nag-ubos ang operasyon nga nakumpiskar nga armas han Enero. Ha anti-illegal logging 5 nga operasyon ang ginbuhat nga nagresulta 7 nga naaresto nga 262 board feet nga kahoy ang nakumpiskar. Ha anti-illegal fishing 11 nga operasyon ang ginbuhat nga may da 35 nga naresto nga 356,680 pesos nga balor han fishing paraphernalia na kumpiskar. Hauplan bantay kalsada tikang Disyembre 23, 2025 tubtub Pebrero 2, 2026 padayon ang monitoring han vehicular accident sa iba-iba nga bungto, human error, reckless driving ang diri maupay nga kondisyon han kalsada ang nangunguna nga hinungdan han aksidente nga kadam-an motorsiklo ang nahidadabi. Sumalakan Provincial Director Macasil nagpapabilin nga mamurayaw ngan manageable and peace and order situation ha Eastern Samar tungod han ginpapatuman nga mga programa sugad han kaugup program. Bisan pa man ginaako nga padayon nga ayat ang economic crimes sugad han fraud ngan theft nga may kalabutan ha kapobrihan ngan kawaray trabaho. Para ha way forward, pakukusgun pa ang anti-criminality campaign, dayon nga pagsalawad hin kaso kontra mga suspetsado, pagparigon han relasyon ha komunidad, pagpauswag han intelligence gathering, padayon nga koordinasyon ha korte nga iba pa ang ahensya, ngan striktong implementasyon han helmet law, nga iba pa nga traffic laws. Para ha bagong Pilipinas, inihi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.